Efendim horlama ve uyku apnesi gerçekten tedavisi muhakkak yapılması gereken bir rahatsızlık. İşin sosyal yönünden ziyade tıbbi yönü bizim için çok önemli. Hastamızın body mass indeksi oldukça yüksek ama uyku apnesi eşittir kilolu hastalarda olur diye bir kural yok. Tabii ki uyku apnesi olan hastaların çoğu kilolu hastalarımız. Yani boyuna göre kilosu yüksek hastalarımız. Süper alalım Büşra'cığım. Ancak kilo vermek hastalığa tedavi edici bir rol oynasa da kilo vererek bu hastalıktan kurtulamıyorsunuz aslında. Bu yüzden de hastalarımızı iyi değerlendirmek lazım. Geçirilmiş bir burun ameliyatı öyküsü var hastamızın. Yaklaşık 10 yıldır CPAP cihazı kullanıyor. Hastalığının nedenini merak ediyor. Şimdi biz muayenesini yaptığımızda burnunda bir deviyasyon yok, bir eğrilik yok. Ameliyatın gayet başarılı olmuş. Ağız içini açtığında, aç bakalım ağzını. Şimdi bak böyle, bu çok basit bir müdahale şekli. Mallampati indeksi diyoruz biz buna. Ağzınızı açtığınızda eğer küçük dil, damak ve bademcikler net gözükmüyorsa sizin dil kökü ve dil yapınız normalden büyüktür demektir ki bu bizim tedavimizi inanılmaz derecede etkileyen bir faktör. Şimdi böyle durumlarda ne yapıyoruz? Hastalığın uyku apnesinin kaynaklanmış olduğu yeri tespit etmemiz için öncelikle bakmamız gereken yerler var. Nereler buralar? Yani geniz bölgesi, damak bölgesi, dil kökü özellikle. Dil kökü bizi çok etkiliyor. Haydi bakalım. Hiç korkmayın efendim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Çok incecik 2 mm'lik bir flexible endoskopla hastanın burnundan genizine doğru gidiyoruz. Genizine bakıyoruz. Geniz kısmını kontrol ediyoruz. Genizdeki açıklık gayet iyi. Şimdi küçük dilin olduğu yerdeyiz. Horlar gibi yapın bakalım. Bakın nasofarinxin olduğu yer. Yani bu bölge inanılmaz derecede dar. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Dil köküne bakmam lazım. Şimdi yine horlar gibi yapın bakalım. Bir de şimdi burnunuzu çekin kendinize doğru. Çek bir daha. Bakın dil kökü de daralıyor. Bir daha. İşte en zor hasta grubumuz bu hasta grubu. Çünkü dil kökünde de problem olduğu için damak bölgesine yapılacak olan cerrahi bu hastamızda şimdilik işe yaramaz. Evet, damak bölgesi yani nasofarinks geniz bölgesi %70'e yakın neredeyse, %80'e yakın daralsa da asıl problem hem dil kökünde hem nasofaringste. Peki ne yapacağız o zaman? Horlama ve uyku apnesi deyince, uyku apnesi bizim derdimiz, sizin için konuşuyorum. Burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler bölgesi, dil kökü. Bütün bu alanı araştırıyoruz, tamam mı? Burnunuz iyi. Genizinizde et yok. Ancak yumuşak damakta bir problem var. Küçük dilde bir problem var. Bunlar cepte. Bir de dil kökünde problem var. Şimdi bu body mass indeksinle, bu boy kilo oranıyla dil kökü olması gereken hale gelmeden damağa müdahale etmemizin hiçbir anlamı yok. Yani size biz bir cerrahi müdahale yaparsak başarısız oluruz. Sizin apneleriniz devam eder, horlamalarınız devam eder. O yüzden dışarıda bir sürü damak ameliyatı olmuş ve damak ameliyatı olduğu halde horlayan ya da apneleri olan hastalar var. Dolayısıyla bu flexible muayene, bazen de bunu biz uyku esnasında yapıyoruz, çok önemli. Şu anda sizin temel tedaviniz maskeniz. Maskeniz temel tedaviniz. Ancak maskenin ayarı ile ilgili bir sorun olabilir. Çünkü sizin bu maskeyi kullanmaya başladıktan sonra eğer insülin direncinizle mücadele edecek destek tedavisini aldığınız halde kilo veremiyorsanız burada bir sıkıntı var. Çünkü şimdi sizde insülin direnci var. Uyku apnesi insülin direncini arttırır. Çünkü gece uykuda nefesiniz yeteri kadar gelmediği zaman oksijen seviyesi düşük olduğu için vücut yakmıyor, metabolizma yavaşlıyor. Dolayısıyla o enerji tüketiminiz azalıyor. Ancak insülin direncini kırmak için tedavi aldığınız halde, CPAP cihazınızı kullandığınız halde hala kilo veremiyorsanız bir yerde bir yanlışlık var. Ya daha profesyonel bir hizmet almanız lazım endokrinolojik açıdan. İşte kilo vermenizi sağlayacak bazı iğneler var, onları belki kullanmanız lazım.
Ama bu gidişat obezite cerrahisine doğru gidiyor. Eğer 40 kilo fazlalığınızı verdikten sonra geldiğinizde tekrar bu flexible endoskopla muayenenizi yaptığımızda dil kökü eğer rahatlarsa, baskı azalırsa, sadece yumuşak damak bölgesinde sorun olduğuna kanaat getirirsek yine bu muayenede, o zaman belki yumuşak damak bölgesine cerrahi müdahale yapabiliriz. Ancak şu anki tedavi yönteminiz CPAP maske, başka hiçbir şey değil. Bu yüzden üzerine basa basa vurguluyorum. Horlama ve uyku apnesinin tedavisi var. Ancak bu tedavi kişiden kişiye, hastadan hastaya farklılık gösterir. Herkesin tedavisi kendine özgüdür. Arkadaşın Ahmet burun ameliyatı olup rahatlamıştır. Mehmet damak ameliyatı olup rahatlamıştır. Ama sizin CPAP cihazı kullanmanız gerekiyor. CPAP cihazı kullanmanız çok önemli. Çünkü uykuda nefes kesilmekten ziyade özellikle uzun yol araba kullanırken içinizin aniden geçmesi, olan bu trafik kazaları ya da iş kazalarının en büyük nedeni aslında bu uyku apnesidir. O yüzden ben böyle sürekli halkı bilinçlendirmeye çalışıyorum. Yani bizim derdimiz burada uyurken eşini, çoluğunu, çocuğunu rahatsız etmenden ziyade hayatını tehdit eden unsurlar. Uyku apnesi olduğu için kalbine binen yük, koroner damarlarına binen yük, böbreklerine binen yük, prostata, göz tansiyonuna binen yük. Bunlar hepsi zincirleme reaksiyon şeklinde ardı ardına geliyor. Daha yaşınız 50. O yüzden siz de bunun farkındasınız ki ta kalkıp nerelerden buraya gelmişsiniz. Ama bu sorun muhakkak çözülebilecek bir sorun.